Selâm aleyküm, ürmetli seyirciler! Bu UA TV studiyada Ukraina haberleri bugün iyünniñ biri, cumaertesi künü. Biz sizlerge bu afta olıp keçken vaqialar aqqında tarif etmege azırmız. Bu afta Yuqarı Rada baş nazir Volodımır Groysman ve Nazirler Kabinetiniñ istifağa yollanılması içün kerekli qadar rey bermedi. Kerekli 226-dan ebet dep tek 97 mebüs rey berdi. Bundan evel uquq siyaseti parlament komitetiniñ azası Natalya Novak sözge çıqtı. O, baş naziriniñ istifasına qol tuttı ve bu rey berüv şartlı bir şey olğanını dedi. Rusiye taqiqatçısı qırımtatar faali Edem Bekirovğa qabaatını tanıp, taqiqat tevqifhanesinde qaluv sıñırlav tedbiri yerine ev apsine ketmege teklif ete. Advokat İslâm Velilâyev bildirgenine köre, bu artıq böyle birinci teklif degil. Onıñ fikrince, böyle etip işğalciler Edem Bekirovdan ileride qırımtatar liderleriniñ adlarını sımarlağanlarınıñ adları kibi aytmasını talap etecekler. Siyasiy mabüs teklifini red etti. 58 yaşlı Edem Bekirov birinci gruppa saqatı, ayağı tızından aşağı taba kesip alındı, şeker ve daa bir qaç diger ağır hastalığı bar. Keçken sene dekabrniñ on ekisinde Edem Bekirov qanunsız sürette işğal etilgen Qırımğa kirgen vaqtında Rusiyeniñ mahsus hızmetleri tarafından tutuldı. Qırımğa o 78 yaşındaki anasını ve aqrabalarını ziyaret etmek içün yol tuta edi. O silâ ve patlayıcı maddeler saqlap tutuvda ve alıp berüvde qabaatlanıla. Kreml idaresi astındaki mahkeme onı iyünniñ on ekisine qadar tevqifli qaldırdı. Aqmescitniñ işğalci mahkemesinde qırımtatar faalleri Mumine Saliyeva ve Lutfiye Zudiyevanıñ işleri boyunca cuma künü mahkeme oturışları keçirildi. Oturışuv açıq rejimde keçti, birinci olaraq Mumine Saliyevanıñ işi baqıla edi. Bu aqta adliyeci Emil Kurbedinov haber etmekte edi. Mahkeme yanında faallerimizge qol tutmaq içün üç yüzge yaqın insan toplaştı. Binanıñ yanında bir qaç polis çalışa. Tünevin Rusiye quvetçileri qırımtatar jurnalisti Lutfiye Zudiyevanı ve Hizb ut-Tahrir denilgen iş figurantınıñ qarısı Mumine Saliyevanı tutuqladı. Olarnı ekstremist timsalleriniñ teşviqatında qabaatladılar. Qırımda Ukraina Milliy politsiyası faalleriniñ qanunsız tutulması boyunca cinaiy iş açıldı. Ukraina Tışqı işler nazirligi Kremlden 24 ukrain deñizcisiniñ azat etilecek kün ve yerni aytmasını talap ete. Nazirlikniñ Avropa integratsiyası meseleleri naziri Yelena Zerkal bildirgenine köre, diplomatik notası endi Rusiyege yollanılğan. O qayd etti ki, Ukraina öz notasında Halqara deñiz uquqı mahkemesiniñ qararına esaslana. Halqara deñiz uquqı mahkemesi mayısnıñ 25-inde Gamburgta Rusiye zapt etken ukrainalı deñizcileriniñ davası baqılğan toplaşuvda Rusiyeni arbiy gemilerni acele azat etip, Ukraina kontroline qaytarmasına qarar berdi. Qarar iyünniñ 25-ine qadar kerçekleştirilmek kerek. Bu Avropa parlamenti saylavları er kesniñ hatırasında yüksek kelme köstergiçnen qalacaq. Rey bermek içün bu sene saylavlarğa episi Avropa saylayıcılarınıñ yarısından ziyadesi keldi. Rey berüv neticeleri aqqında mühbirlerimizniñ levhasında. Dört kün içinde 210 milliondan ziyade saylayıcı rey berdi. Bu sene Avropa parlamenti saylavlarına beş yıl evelkisine baqqanda sekiz faizge ziyade kişi keldi. Talilcilerniñ fikrine köre, bütün bu Frenkistandaki narazılıqlar, Büyük Britaniyanıñ Avropa Birligini terk etmege niyeti ve ekologik faalleriniñ çıqışları neticesinde oldı. Adamlar Avropa parlamentine işanğan fırqalarını ketirmek istedi. Eger menden er kes tahmin etkeni kibi bugünde ğalip populistler oldımı dep sorasañız, elbette yoq aytarım. Tahminlerge baqmadan, ğalebeni Avropada çalışmaq, onıñ eyligi içün çalışacaq Avropa tarafdarları olğan fırqalar qazandı. Rey berüvniñ neticelerine köre, eñ çoq mandat avropalı küçlerde. Birinci yerde Avropa halq fırqası, 180 yer, ekinci yerde Sotsialistler ve demokratlar alyansı, 145 mandat. mandat. Üçünci yerde Avropa liberalları ve demokratları alyansı, 109 yer. Avropalı küçler parlamentte yerleriniñ çoqusını almağan olsa, fırqalar öz temsilciligini arttırdı. Umumen olar 150 mandat qazandı. Skeptikler İtaliya, Frenkistan ve Büyük Britaniyada öz mandatlarını arttırdı. Non solo la Lega è il primo partito in Italia. Liga İtaliyada qazandı, daa Mari Le Pen Frenkistanda, Nigel Faraj Büyük Britaniyada. Bu, Avropa deñişkenini köstere. Talilcileriniñ malümatına köre, yañı parlament parçalanğan qarar qabul etilmesi içün iç bir küçüniñ çoqluğı yoq. Yaqın vaqıtta koalitsiya teşkil etilmek kerek, ondan soñ Avropa parlamentiniñ işi ne olacağı belli olacaq. Avstriya kantsleri vazifesini şimdiki kantsler muavini Hartvig Leger icra etecek. Bu vazifeni sentâbr ayında olacaq nevbetten tış saylavlarğa qadar yapacaq. Avstriya prezidenti Sebastian Kurtsnı vazifesinden boşattı. Keçenlerde siyasiy qavğa sebebinden parlament siyasetçige işançsızlıq votumını ilân etti. Bir qaç yerli neşir birden 2017 senesi İspaniya kurortında çıqarılğan Videonı yayınlattı. Videoda o vaqıttaki Avstriya kantsleri Haynts Kristian Ştrahe bir ay rusiyeli qıznen bir şeyler muzakere etkeni körüne. Ştrahe qızğa devlet muqavelerge irişim bermege söz berdi. Qarşılıqlı olaraq qız onıñ fırqasına para bermek kerek edi. Video peyda olğan soñ Ştrahe birden istifağa ariza berdi. Kurts ise bu işke alâqası olmamağanını isbatlamağa tırıştı, amma çoq keçmeden Avstriya muhalefeti onıñ işten boşatılmasına irişti. Deñiz uquqı halqara mahkemesi Rusiyeni zapt etilgen 24 ukrain deñizcisini azat etmege mecbur etti. 19 mahkemeci bu qararğa qol tuttı, biri qarşı çıqtı, qararnı Birleşken Milletler Teşkilâtı mahkemesiniñ prezidenti oqudı. O, Rusiyeniñ kelmemesi onı mesüliyetten boşatmamağanını qayd etti. Bunıñ ile eki tarafqa da çatışuvnı kerginleştire bilecek areketlerden uzaq turmağa rica etti. Ukraina delegatsiyasınıñ başında Tışqı işler naziriniñ muavini Yelena Zerkal oldı. O, mahkemeniñ qararına ğalebe dedi, Rusiye ise mahkeme oturışına kene de kelmedi. Memleketlerara para fondunen yañı işbirlik programmasını Ukraina Milliy telükesizlik ve mudafaa şurası yaznıñ soñuna qadar azırlaycaq. Bu aqta idareniñ kâtibi Aleksandr Danilük Memleketlerara para fondu missiyasınen körüşüvden soñ bildirdi. Aytışmalar Kıyivde olıp keçti. Memleketlerara para fondu temsilcileri Ukraina ile işbirlikni yañı ükümet teşkil etilgeninen devam etmege azır olğanlarını bildirdi. Buna qadar islâatlar yañı kün tertibiniñ teşkil etilmesi aqqında daimiy mesleatlaşmalar olacaq. Mı prezentuvalı naş porâdok dennıy, yak mı baçımo rozvıtok krainı. Memleketimizniñ inkişafını, işbirligimizni nasıl etip körmegenizni añlattıq. Birinci adımlar qabarcılıqqa qarşı küreş, mahkeme islâatınıñ yañıdan başlatuvı, qanun qoruyıcı sistemasınıñ yañıdan formatlanması olması kerek kibi meselede farqlarımız aynı. Siyasiy mabüsniñ sanatı Nyü-Yorkta mürekkep, soğan qabuğı ve çükündir şarası Siyasiy mabüs Roman Suşçenkonıñ sanatı adlı sergi açıldı. Amerikanıñ Ukrain institutında on beş balalaştırılğan resim taqdim etildi. Resimlerni jurnalist apishanede yaptı. Nyü-Yorkta serginiñ açıluvı vaqtında Suşçenkonıñ apis etilüv ikâyesi tarif etildi. Bundan ğayrı, daa mezat ötkerildi, 12 resim satıldı, toplanğan 1250 dollar mabüsniñ qorantasına yollanacaq. Ya çuv imya, no ya ne znav detaley ego istoriyi. İkâyesiniñ tafsilâtını bilmedim, Rusiyeniñ qabaatları saçma olğanını añlayım. Böyle qıyın vaziyetke oğrağan adamnıñ isaralığına şaşam. Esirlikte olıp, quvanç bağışlay. Men satın alğan dört resimde tasvirlengen yerlerni ziyaret ettim. Bu resimleri alıp, qıyın vaziyette olğan adamğa yardım etkenimni is etem. Jurnalist Roman Suşçenko 2016 senesi sentâbr otuzında Moskvada yaqalanıldı. O, esassız casuslıqta qabaatlanıldı ve 12 yıl sert apis cezasına mahküm etildi. Ürmetli seyirciler, bu aftağa bu soñki haberimiz edi. Daa da çoq haberlerni sizler UATV.UA saytımızda oquy bilesiñiz. UATV ile oluñız, özüñizge muqayt oluñız, sağlıqnen qalıñız, kelecek aftağa qadar körüşkence!